lagi guys, kembali lagi dengan saya. Kali ini kita mancing ikan putih lagi guys. Spotnya masih di bawah pelabuhan. Oke, hari ini saya cuma sendiri karena tadi mas awalnya dipanggil dia belum bangun. Oke guys, ikannya ada di bawah, tapi nggak tahu bukan ikan putih guys. Oke, nanti ikan keseruannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.